хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозвир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чу йоах: «واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين». Даьла хьоахаве Ӏа хьай дегӀагахь, تضرعا, ӀатаӀа волаш, وخيفة, кхераш волаш, ودون الجهر, сов чӀоагӀа цӀогӀа детташ воацаш, من القول بالغدو والآصال, Ӏуйренашкахьа, сайренашкахьа. ولا تكن, хьо ма хилалахь, من الغافلين, цхьа бала боацачарех, вицвенначарех ма хилалахь. Иштта йоах Дала Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا», хӀай иман дилла нах, Даьла хьоахаве оаш дукха а, «وسبحوه بكرة وأصيلا», тасбихь е оаш, цу Далла тасбихь е оаш Ӏуйренашкахьа а, сайренашкахьа а. Иштта уж доацаш кхыдараш, дукха аяташ дехкад цу Даьла хьоахаваргахьа. Даьла хьоахавар аьлча, динах хоттаденна мел долаш дола хӀама да из, Даьла хьоахавар яхар. Къуръан деше, ламаз дой, вешта Даьла хьоахавой, моллагӀа цхьан хӀаман ше дӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа Даьла дагавеха хьарам хӀамах из юхакхетар, из эггара чӀоагӀа дола Даьла хьоахавар лаьрхӀад, цхьан хьарам хӀамах дӀатӀанийсволаш саг, из хьарамча хӀамах Даьла дагавеха, Даьла Ӏазап дагадеха, из хьарамча хӀамах из юхакхете. Иштта дувц Абу ХӀурайрата, رضي الله عنه, قال, цу Абу ХӀурайратас йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано йоах аьнна: «كلمتان خفيفتان على اللسان», ши дош да метта тӀа дай долаш, «ثقيلتان في الميزان», мизан тараза тӀа деза долаш, «حبيبتان إلى الرحمن», лакха волча Далла дукха дезаш долаш. МалагӀа ши дош да уж аьлча, «سبحان الله وبحمده» да хьалхардар, шоллагӀдар «سبحان الله العظيم» да. Метта тӀа атта долаш, мизан тараза тӀа деза долаш, лакха волча Далла дукха дезаш долаш ши дош да «سبحان الله وبحمده» яхар а, «سبحان الله العظيم» яхар а. Из вай дукха яха дезалга, Ӏуйренашкахьа, сайренашкахьа вай из дукха яха дезалга хьахайташ, вайна атта долаш, вайна дукха маьл баккха аьттув болаш дола ши дош да уж. Иштта йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: «لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» алар, уж диъ дош алар, «أحب إلي», дукхагӀа ма деза сона, йоах Элчано, «مما طلعت عليه الشمس», шийна малх тӀа мел кхеташ долаш долча хӀамал, уж диъ дош алар дукхагӀа ма деза сона, йоах. «من قال», ше аьнна волаш вола саг: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», аьнна волаш вола саг. Вайна массарашта хов а ховш, вай Ӏомаяь лелаеш тасбихь я-кх из. «في يوم 100 مرة», цхьан дийнахьа 100 цо из оале. Дийнахьа 100 цо из оале, «كانت له», цунна хургда, «عدل عشر رقاب», 10 лай хьалхавитачоа хулаш бола маьл хургба цунна. «وكتبت له 100 حسنة», Дала 100 дика дӀаяздергда цунна. Цхьан дийнахьа цо из оале. «ومحيت عنه 100 سيئة», Дала 100 во хӀама дӀадоадергда цунна, цо даь долаш дола 100 во хӀама. «وكانت له حرزا من الشيطان يومه», цу дийнахьа Дала шайтӀанах лоравергва из, харцача хӀамах лоравергва из, «حتى يمسي», сайренга вахалца. «ولم يأت أحد», цаӀ а воагӀаргвац, «بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه». Цул везагӀа волаш цаӀ а воагӀаргвац, цул дукхагӀа из яхар веце, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цул дукхагӀа, 100-нел дукхагӀа из аьннар веце, цул везагӀа волаш кхоана доагӀача къематдийнахьа цаӀ а хургвац. «من قال سبحان الله وبحمده», аьнна волаш вола саг, «في يوم 100 مرة», 100-за цо из оале, «حطت خطاياه», Дала къинош Ӏолегадергда цунна, «وإن كانت», уж дале, «مثل زبد البحر», форда тӀара чоп миссел, цунна уж къинош дале а, Дала уж къинош Ӏолегадергда цунна, йоах. Иштта дувц СаӀд бин Аби Ваккъаса, رضي الله عنه, قال, цу СаӀда йоах: جاء أعرابي, цхьа аӀраби вера, цхьа акха Ӏарби вера, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча волча. فقال, аьлар цо йоах: علمني كلاما أقوله, аз аргдолаш дола цхьа къамаьл Ӏомаде сона, аьнна, аьлар цо йоах Элчанга, عليه الصلاة والسلام. قال, Элчано аьлар йоах: قل, Ӏа дӀаала: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم, аьле, ала Ӏа, аьнна. ТӀаккха قال, цу аӀрабичо аьлар йоах: هؤلاء لربي, уж дешаш лакха волча Далла да, аьнна, аьлар цо йоах. فما لي, сона фуд тӀаккха, аьнна, аьлар цо йоах. قال, аьлар йоах Элчано: قل, Ӏа ала: اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني, аьле, уж диъ дош ала Ӏа, аьнна. Из фу аьлча да аьлча, Везан Даьла, гешт делахь сона, къахетам белахь сона, нийсвелахь со, рузкъа далахь сона, аьнна, уж диъ дош хьийхар цунна йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха ламаза тӀехьа а вешта ше лелаш, Ӏуйрана гӀаттача а воагӀаш, уж диъ дош цо оалаш хуле, Элчано вайна хьийха да, уж диъ дош сулхьаш бе дехка дуккхаза яха мегаргда цо из. ДукхагӀа мел оал, цо аьнначоа дикагӀа долаш да уж, Дала мукъалахь, дешаш. Иштта дувц Абу ХӀурайратах, رضي الله عنه، أن فقراء المهاجرين, мухӀажиринех къинах баьхкар, أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча волча баьхкар уж йоах. МухӀажиринех Маккара Мадинате дӀабаха болаш болча къеча наха къинах баьхкар йоах. فقالوا, цар аьлар йоах: ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى, бӀаьхийча наха лакхера дарже мел долаш дола маьл цар дӀакхухь, аьнна, аьлар цо йоах. БӀаьхийча наха лакхера болаш бола маьл берриг цар дӀахьо, деррига даржат цар дӀахьо, аьнна. يصلون, ламаз ду цар, كما نصلي, оаха деш санна. ويصومون, марха кхоаб цар, كما نصوم, оаха кхабарах тарра. ولهم فضل من أموال, кхы а рузкъа совдоал цар, сов рузкъа да царга. يحجون, хьажол ду цар. ويعتمرون, Ӏумрат ду цар. ويجاهدون, гӀазот ду цар. ويتصدقون, сагӀа лу цар. Оаха ламаз, мархал совгӀа, кхы тха хӀама вӀаштӀехьадаллалца, цар из а вӀаштӀехьадоал, аьнна, аьлар йоах. فقال, Элчано аьлар йоах: ألا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم؟ Аз хӀама хьех шоана, шоана хьалхарчарна шо тӀехьа кхувргдолаш. وتسبقون به من بعدكم, шоайна тӀехьарчарел шо хьалха довргдолаш. ولا يكون أحد أفضل منكم, шул везагӀа цхьаккха хургвоацаш, إلا من صنع مثل ما صنعتم, оаш аьннар санна аьнна мел воацар, шул везагӀа цхьаккха хургвоацаш, хӀама хьех аз шоана, аьнна, аьлар йоах Элчано цу къеча нахага. قالوا, цар аьлар йоах: بلى يا رسول الله, хьех тхона, аьнна. قال, Элчано аьлар йоах: تسبحون, субхьаналлахӀ алалаш, وتحمدون, алхьамдулиллахӀ алалаш, وتكبرون, Аллаху акбар алалаш, خلف كل صلاة, хӀара ламаза тӀехьа, 33, 33-ца. ХӀара дош: субхьаналлахӀ 33-ца, алхьамдулиллахӀ 33-ца, Аллаху акбар 33-ца оалаш, иштта алалаш, аьнна. Яда хьийхад царна йоах Элчано, хӀара ламаза тӀехьа. Вай оалаш, дукхагӀа болчар вай оалаш леладеш да-кх из. ТӀаккха цунах тара долаш да цхьа къамаьл. من سبح الله, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, Абу ХӀурайратах дувцаш хьадис да-кх ер. Далла тасбихь яь волаш вола саг, субхьаналлахӀ аьнна волаш вола саг, في دبر كل صلاة, хӀара ламаза тӀехьа, 33, 33-ца, وحمد الله, лакха вола Далла алхьамдулиллахӀ аьнна волаш вола саг, 33, 33-ца, وكبر الله, Аллаху акбар аьнна волаш вола саг, 33, 33-ца. وقال, аьлар йоах Элчано, تمام المائة, 100-гӀа кхоачашдеш, 99 ма хулий уж. Иштта аьлча, 100-гӀа кхоачашдеш: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, аьнна цо оале, غفرت خطاياه, Дала къиношта гешт дергда цунна, وإن كانت, уж къинош хуле а, مثل زبد البحر, форда тӀара чоп миссел уж къинош хуле а, Дала цу къиношта гешт дергда цунна, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из деза хилар хьахайташ, хӀана аьлча хала дац из, дукха вагӀа везаш, хало е езаш хӀама дац из, атта хьаде йиш йолаш хӀама да из. ТӀаккха Дала вайна луш болаш бола маьл цунах боккха болаш, Дала вайх баь болаш бола къахетам ба из. Иштта дувц СаӀд бин Аби Ваккъаса, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча, كان, вар, يتوعد, лоралуш вар из, أعوذ بالله аьнна, Даьлаца лоралуш вар из, دبر الصلوات, хӀара ламазашта тӀехьа, بهؤلاء الكلمات, укх дешашца, йоах. Мишта оалар цо: اللهم إني أعوذ بك, Веза Даьла, хьоца лоралу со, من الجبن والبخل, аьле, оалар цо. Зовза хиларах, цӀерматлонах лоралу со хьоца, аьле, оалар цо, йоах. وأعوذ بك, Веза Даьла, хьоца лоралу со, من أن أرد إلى أرذل العمر, сай къавенна низ боацаш, сай воккха саг хиларах хьоца лоралу со, аьнна, оалар цо, йоах. وأعوذ بك من فتنة الدنيا, дунен фитнатах хьоца лоралу со, Веза Даьла, аьле, оалар цо. وأعوذ بك من فتنة القبر, Веза Даьла, каша фитнатах хьоца лоралу со, аьле, иштта цу хӀамашца лакха волча Даьлаца лоралуш вар, йоах, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вайна а Даьла Элчано вайна хьокхам хургболаш, Даьла Элчано мел даь долаш дола хӀама вайна хьокхам болаш да. لقد كان في رسول الله أسوة حسنة, йоах лакха волча Дала Къуръан чу. Даьла Элчангахьа хоза хьокхам ба шоана. Цудухьа Элчано мел даь долаш дола хӀама вайна хоза хьокхам болаш да. Вайна шортта маьл хургболаш, Дала вайх къахетам бергболаш, из вай хьадой. Иштта Абу ХӀурайратах дувц, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, аьнна: أقرب ما يكون العبد من ربه, эггара Даьла лай Далла гарга водаш йола моттиг, وهو ساجد, цо сужда деча хана я, аьнна, аьлар, йоах, Элчано. Саго сужда деча хана, ламаза цо корта техача хана, эггара чӀоагӀа Далла гарга водаш йола моттиг из я, аьнна. فأكثروا الدعاء, дуӀа дар дукха делаш, аьнна. ДуӀа дар дукха делаш, аьнна. ТӀаккха سبحان ربي الأعلى аьнна, кхозза ма оалий вай цига тӀаккха. ДӀа ше цхьаь волча хана, жамаӀатаца воацача хана, дуккхаза а ший хьашт мел а соввале, цун дикагӀа долаш, из ала йиш йолаш ва из. Из дуӀа де йиш йолаш ва из. ДуӀа деш хилча Ӏарбий меттала дергда цо, гӀалгӀай меттала, иштта кхыча меттала де йиш яц цун ламазгахь деш дола дуӀа. كان, Даьла Элча вар, يقول في سجوده, сужудагахь оалар цо, йоах. Сужуд деча хана оалар, йоах, Элчано: اللهم اغفر لي ذنبي كله. Веза Даьла, са къин гешт делахь, دقه وجله, зӀамигачоа, доккхачоа гешт делахь са къин, аьнна, оалар Элчано ламаза корта техача хана. وأوله وآخره, хьалхарчоа, тӀехьарчоа са къин гешт делахь, аьле, оалар Элчано. وعلانيته وسره, гучахьчоа а, къайлахьчоа а са къин гешт делахь, аьле, оалар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из белгалдоаккхар цо тӀаккха. Дерригаш да-кх уж Элчано чулоацаш хиннар, зӀамига дар, доккха дар, къайлахь дар, гучахь дар, хьалхара, тӀехьара аьлча, массадола къинош хул-кх уж Элчано чулоацаш хиннараш. Вайна а суннат да иштта алар, Элчано аьннача тайпара вай алар. عن أم المؤمنين جويرية بنت حارث яхаш, Даьла Элчан фусам-нана хиннай-кх Джувайрия, رضي الله عنها، أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة. Цхьан дийнахьа из йолчара, حين صلى الصبح, Ӏуйра ламаз даь араваьлар из, йоах, ший фусам-нана йолчара араваьлар из. وهي في مسجدها, из маьждиге ягӀар из, йоах, Даьла хьехавеш. Из Джувайрия, цун фусам-нана, Даьла хьехавеш маьждиге ягӀар, йоах. ثم رجع بعد أن أضحى, зухьа хана дӀа малх хьалайбанча хана, декъа ламаза ха хиллехь, малх хьалайбанна ха я-кх из. Цу хана юха чувера, йоах, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام. وهي جالسة, из Ӏохайна ягӀар, йоах, тхьовра ше ягӀача беса Даьла хьоахавеш. فقال, Элчано аьлар, йоах: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها. Со дӀаводача хана хье хиннача беса ях-кх хьо, аьнна, аьлар, йоах, Элчано цунга. قالت: نعم, аьлар цо, йоах, ях со, аьнна, аьлар, йоах. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات. Хьо йолчара со дӀакъаьстача, диъ дош аьннад аз кхозза, аьнна, аьлар цо, йоах. Диъ дош аьннад аз кхозза. لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن. Из ийзачул тӀехьагӀа Ӏа аьннари, аз аьннари ийзачул тӀехьагӀа аз аьннар дезагӀа хургдар, аьнна, аьлар цо, йоах. МалагӀа да уж, уж диъ дош, Элчано аьнна долаш дола диъ дош малагӀаш да? سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته, аьнна, Уж диъ дош аьннад аз кхозза, аьнна, аьлар йоах Элчано. Уж дезагӀа хургдар, аьнна. Иштта уж дешаш деза хилар дӀаоалаш атта долаш, дуккха вайна маьл хургболаш, уж дешаш деза хилар Элчано хьабелгалдоаккхаш, иштта уж дешаш хьийхар цунна. ТӀаккха эггара дезагӀа дола зикар малагӀа да аьнна хаьттача, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Джабира дийца хьадис да-кх, رضي الله عنه, цу Джабира йоах, Даьла Элча ма хезар сона оалаш: أفضل الذكر, эггара дезагӀа дола зикар لا إله إلا الله яха дош да, аьнна. لا إله, Даьла ма вац, إلا الله, АллахӀ цаӀ мара, аьнна, из дош да эггара дезагӀа дола зикар, аьнна, Элчано оалаш хьа ма хезар сона, йоах. ТӀаккха Ӏабдуллахь бин Буср яхачо дувц, رضي الله عنه, أن رجلا, цхьан къонахчо, قال, аьннадар йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, إن شرائع الإسلام, бусалба дина шарӀанаш, قد كثرت علي, дукха да, бусалба дина хӀамаш дукха да шийна тӀехьа. فأخبرني بشيء أتشبث به, цхьа хӀама дувца сона аз леладергдолаш, аьнна, аьлар цо, йоах. Цу Ӏабдуллахьас. Дукха да уж, царех цаӀ белгалдаьккхе дувца сона аз леладергдолаш, аьнна. قال, Элчано аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Хьа мотт дӀа ма балба тӀаьда хиларах, Даьла хьоахаварах, тӀаьда хиларах хьа мотт дӀа ма балба, аьлар йоах Элчано. Даьла хьоахаварах хьай мотт бокъ ма балийталахь, аьнна, аьннад цунга Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из дукха Даьла хьехавеш хилар, дукха Даьла хьехавеш хилар хьахайташ, хӀана аьлча дукха Даьла хьехавеш вола саг мунафикъ хургвац, аьннад. ХӀана аьлча мунафикъ нах бувцача метте Дала Къуръан чу йоах: لا يذكرون الله إلا قليلا. Даьла хьоахаву цар кӀезига мара, йоах. ТӀаккха из кӀезига Даьла хьехавеш хилар мунафикъ наьха белгало я, цудухьа бусалба нах дукха Даьла хьехавеш хила безаш ба. ТӀаккха Даьла хьоахаварал совгӀа, цхьа тхьовра вай аьннача беса хьарамча хӀамаш ше дӀатӀанийсвеннача метте, цига иштта метте Даьла дагавеха, цу хьарамча хӀамах юхакхеташ хила везаш ва из. Ибн МасӀудах дувц, رضي الله عنه, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, аьнна: لقيت إبراهيم صلى الله عليه وسلم, ИбрахӀим пайхамара духьалкхийттавар со, ليلة أسري بي, се сигала ваьккхача бус, аьнна, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. فقال, аьлар йоах ИбрахӀим пайхамара: يا محمد، أقرئ أمتك مني السلام, хьай умматага согара салам-моаршал дӀалелахь, аьнна, аьлар йоах ИбрахӀим пайхамара. وأخبرهم, царга хабар дувцалахь, أن الجنة, ялсмале, طيبة التربة, цӀена лаьтта долаш йолга дӀаалалахь царга, ялсмале. عذبة الماء, чам болаш, теза хий долга, цигачара хий, теза хий долга дӀаалалахь царга. وأنها قيعان, из ялсмале нийса йолга дӀаалалахь царга, аьнна. Цхьа гунаш доацаш, нийса моттиг из йолга. وأن غراسها, цу тӀа хьатӀадоалаш доацача, цу ялсмале чу хьатӀадоалаш дола хӀама, моллагӀа дале, га яле, моллагӀа буц яле, цу тӀа хьатӀадоалаш дола хӀама, цу ялсмале чу хьатӀадоалаш дола хӀама: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر яхар долга дӀаалалахь царга, аьнна. Из фу яхилга да аьлча, из оаш дукха яхе, ялсмале чухьа цун сом хьаэцаргба оаш яхилга да из, цу дешай сом хьаэцаргба оаш, из оаш дукха яхе. Цигача хьатӀадоалаш дола хӀама, уж диъ дешах долга дӀаалалахь царга, аьнна, аьлар йоах ИбрахӀим пайхамара. Дала из дукха яхачарех долда вай. Дала Къуръан чу йоах: إن في خلق السماوات والأرض, сигаленаш, лаьттанаш кхолларгахь, واختلاف الليل والنهار, дии бийсеи башдаларгахь, لآيات, аяташ да шоана, йоах, لأولي الألباب, хьаькъален болаш болча даьшта, хьаькъал долча даьшта. الذين, иштта нах ба уж, يذكرون الله, Даьла хьехавеш бола нах ба уж, قياما, ура латташ, وقعودا, Ӏохайша багӀаш, وعلى جنوبهم, шоай оагӀонаш тӀа дӀаоагӀорабаьнна бадаш а, Даьла хьехавеш хинна болаш бола нах ба уж. Уж нах малагӀаш ба уж аьлча, Ӏайшата дувц, رضي الله عنها, Даьла Элчан фусам-нана-кх Ӏайшат, Абу Бакр Сиддикъа йоӀ. Цо йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, يذكر الله تعالى, лакха вола Даьла хьоахавеш вар из, على كل أحيانه, масса йолча хана чухь, йоах. Масса йолча хана чухь Даьла хьехавеш вар, йоах, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иштта дувц, Дала Къуръан чу йоах: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. Хьай дегӀага сабар дайта Ӏа, йоах. Цу нахаца, Ӏуйренашкахь, сайренашкахь Даьлага кхайкаш болаш болча нахаца хьай дегӀага сабар дайта Ӏа, йоах Дала Къуръан чу. يريدون وجهه, лакха вола Даьла духьа ловш. Лакха вола Даьла духьа ловш. ولا تعد عيناك عنهم, царна тӀера дӀа ма даха Ӏа хьай бӀаргаш царех, царна тӀагӀолла цар хьай бӀаргаш дӀа ма лекха Ӏа, йоах. Уж беза болга хьахайташ. Иштта дувц, дӀа Даьла хьоахавеш, тоаба вӀашагӀкхетар, из Даьла хьоахавар белгалдоаккхача метте дувц. Абу ХӀурайрата, رضي الله عنه, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар аьнна: إن لله تعالى, лакха волча Далла, ملائكة, малейкаш да, يطوفون في الطرق, наькъашкахь, наькъаш долча метте гу боах цар, يلتمسون أهل الذكر, Даьла хьоахавеш бола нах лехаш. Гу боах цар, йоах. Цу малейкаш, Дала иштта арадалийта малейкаш да из. فإذا وجدوا قوما, цхьа нах царна корабича, يذكرون الله عز وجل, лакха вола Даьла хьоахавеш вӀашагӀкхийтта багӀаш нах цхьа тоаба царна корайича, цу малейкашта корайича, تنادوا, вӀаший кхайкаш уж, йоах, هلموا إلى حاجتكم, укхаза хьадувла, укхаза да шоана из тоаба аьнна, вӀаший тӀакхайкаш уж, йоах, малейкаш. فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا, дунен сигаленга хьалкхаччалца цу тоабан го бу цар, йоах, цу малейкаша го бу цар, йоах. فيسألهم ربهم, лакха волча Дала хоатт царга, وهو أعلم, шийна ховшехь, ما يقول عبادي, фу йоахар са лаьша аьнна хоатт, йоах, цу малейкашка лакха волча Дала. قال, يقولون, оал цар, йоах: يسبحونك, хьона субхьаналлахӀ яхаш бар уж, хьона тасбихь ехкаш бар уж, ويكبرونك, الله أكبر яхаш бар уж, ويحمدونك, الحمد لله яхаш бар уж, ويمجدونك, لا إله إلا الله яхаш бар уж, хьо хьоахавеш бар уж, Даьла хьоахавеш бар уж, аьле, оал цар, йоах. فيقول, лакха волча Дала оал, йоах: هل رأوني, со бӀаргавайна вий царна, аьле, оал, йоах. فيقولون: لا والله ما رأوك, хьо бӀаргавайна вац царна, аьле, оал цар, йоах, малейкаша. فيقول, лакха волча Дала оал, йоах: كيف لو رأوني, со бӀаргавайча, мишта хьоахаваргвар хьох цар, Даьла, аьле, оал цар, йоах. Лакха волча Дала цу малейкашка. يقولون, оал цар, йоах, тӀаккха: لو رأوك كان أشد لك عبادة. Кхы а чӀоагӀа Ӏибадат дергдар цар. وأشد لك تمجيدا وأكثر لك تسبيحا. Хьона кхы а чӀоагӀа тасбихь ехкаргьяр цар, кхы а чӀоагӀа хьона хоастам бергбар цар, хьо царна бӀаргавайча, аьле, оал, йоах, малейкаша. فيقول, лакха волча Дала оал, йоах: فماذا يسألون, фуд цар дехар, аьнна. قال, يقولون, оал цар, йоах, тӀаккха: يسألونك الجنة, хьогара ялсмале ехаш ба уж, аьле. Уж нах ялсмале ехаш ба уж. يقول, лакха волча Дала оал: وهل رأوها, бӀаргаяйнай царна из ялсмале, аьле, оал лакха волча Дала. قال, يقولون: لا والله يا رب ما رأوها, бӀаргаяйна яц царна из, аьнна. كيف لو رأوها, аьле, оал, йоах, лакха волча Дала из. Из царна бӀаргаяйча мича чӀоагӀа ехаргьяр цар из, аьле. Из ялсмале царна бӀаргаяйча мича чӀоагӀа ехаргьяр цар из. يقولون: لو أنهم رأوها كانوا أشد عليها حرصا, геттара сутара хургбар уж из ехаргахьа, оал, йоах, малейкаша, из царна бӀаргаяйча. وأشد لها طلبا, из лахаргахьа геттара чӀоагӀа хургбар уж. وأعظم فيها رغبة, цун безам бахаргахьа геттара чӀоагӀа хургбар уж, аьле. قال: فمما يتعوذون, аьле, оал, йоах, лакха волча Дала, сенах лоралуш ба уж, сенах кхераш ба уж, аьле. يتعوذون من النار, жожагӀатенах кхераш ба уж, аьле, оал цу малейкаша. ТӀаккха Дала оал: هل رأوها, бӀаргаяйнай царна жожагӀате, бӀаргаяйнай царна? قال, يقولون: لا والله ما رأوها, бӀаргаяйна яц царна из. فيقول: كيف لو رأوها, из царна бӀаргаяйча, мича чӀоагӀа лоралургбар-кх уж цунах, аьле, оал лакха волча Дала. Из царна бӀаргаяйча, оал малейкаша, геттара чӀоагӀа лоралургбар уж цунах, геттара чӀоагӀа цунах удаш хургбар уж, цунах кхераш хургбар уж, аьле, оал. ТӀаккха лакха волча Дала оал: فأشهدكم, аз тешал ду шуга, أني قد غفرت لهم. Аз царна гешт ма даьд, аз царна гешт даь хиларна тӀехьа, цу наха, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта ягӀаш йолча тоабанна аз гешт даь хиларна тӀехьа, аз тешал ду шуга, аьле, оал лакха волча Дала. يقول ملك من الملائكة, цхьан малейко оал, йоах, тӀаккха: فيهم فلان ليس منهم, царех воацаш цхьа саг вац царна юкъе хьавена. إنما جاء لحاجة, цхьан хьаштана хьавена ва из, Даьла хьоахаве вена вац из, из ший хьаштана хьавенача метте царца Ӏохайна ва из, аьле. قال, лакха волча Дала оал: هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. Уж нах ба, шоашца Ӏохайнар декъаза хургвоацаш нах ба уж, цунна гешт даьд аз, оал, лакха волча Дала хьавена. Цу сага гешт даьд аз, цу нахаца Ӏохар бахьан долаш. Уж нах декъала хилар бахьан долаш, из декъала хиннав аьнна маӀан да цун. Иштта деза да Даьла хьоахаванца сутара хилар, цунца чам хилар, Даьлага хьаставалар, Даьлага тоба дар, Даьла хьоахавеш болаш болча нахаца Ӏохувшар. عن أبي واقد الحارث بن عوف дувц, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, بينما هو جالس في المسجد, Даьла Элча маьждиге Ӏохайна вагӀаш, والناس معه, цунца нах болаш, إذا أقبل ثلاثة نفر, кхо къонах хьачуваьлар йоах маьждиге, Даьла Элча нахаца маьждиге Ӏохайна вагӀаш, кхо къонах хьачуваьлар йоах. فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанна тӀавийрзар йоах ши къонах. وذهب واحد, цаӀ дӀавахар йоах. Шиъ Даьла Элчанна хьатӀавера, цаӀ дӀавахар йоах. فأما أحدهما, цу шиннех цаӀ, хьатӀавенача шиннех цаӀ, فرأى فرجة في الحلقة, цу Даьла Элча Ӏохайна вагӀаш йолча чӀугарах го баь Ӏохайна вагӀаш хиннав Даьла Элча ший асхьабашца. Цу чӀугарах шийна моттиг бӀаргаяйча, فجلس فيها, цу чӀугарах хьачухайра йоах цаӀ. وأما الآخر, шоллагӀвар, فجلس خلفهم, цу чӀугара тӀехьашка Ӏохайра йоах шоллагӀвар. وأما الثالث, кхоалагӀвар, فأدبر ذاهبا, дӀавахар из йоах, букъ берзабаь дӀавахар из. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча паргӀатваьнначул тӀехьагӀа, шоаш беш болча балхах паргӀатваьнначул тӀехьагӀа, قال, Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم عن النفر الثلاثة, цу кхаь къонахчох хабар дувций аз шуга, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. أما أحدهم, царех цаӀ, فآوى إلى الله, лакха волча Даьлага тайжар из, فآواه الله إليه, лакха волча Даьла тайжар цунга ший къахетамца, аьнна, аьлар йоах. Из чӀугара хьачухайнар ва из цига ловш вар. وأما الآخر, шоллагӀвар, فاستحيا, эхь хийттар цунна, эхь хийтта кӀезига тӀехьашка Ӏохайра из, яхилга да из. فاستحيا الله منه, лакха волча Далла эхь хийттар цунна гешт ца дича. وأما الآخر, кхоалагӀвар, فأعرض, дӀавийрзар из, дӀавийрза дӀавахар из, فأعرض الله عنه, лакха волча Даьла цунах дӀавийрзар, аьнна, иштта белгалдаьккхар йоах. Иштта деза да цу тоабанца чӀугара Ӏохайша Даьла хьоахавар суннат да, цу чӀугара хьачухар деза да, цу чӀугара хьачу ца хой, цу чӀугара юхе хьатӀатаӀа, цу чӀугара юхе иштта гаьна ца вувлаш, Ӏохар деза да, из деза долга хьахайташ да из. Иштта дувц. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, Абу СаӀид аль-Худрех дувц. قال, цо аьлар йоах: خرج معاوية رضي الله عنه, МуӀавия араваьлар йоах, على حلقة في المسجد, маьждиге Даьла хьоахавеш ягӀаш йолча цхьан тоабан тӀакхаьчар йоах МуӀавият. فقال, аьлар цо йоах: ما أجلسكم, сенна Ӏоховшадаьд шо, фу деш даха шо, аьнна, аьлар цо йоах. قالوا, цар аьлар йоах: جلسنا نذكر الله, лакха волча Даьла хьоахавеш даха тхо, аьнна, аьлар цо йоах. قال: الله ما أجلسكم إلا ذاك. Аз Даьлаца хет шуга, аз Даьлаца дув бехк шуга, из бахьан долаш мара дагӀий шо, аьнна, аьлар цо йоах. قالوا: ما أجلسنا إلا ذاك, из бахьан долаш мара дагӀац тхо, аьнна, аьлар цар йоах. قال, аьлар цо йоах тӀаккха: أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم, аз шуга дув бийхка бацар, шух дог буам беш, аьнна, аьлар цо йоах. وما كان أحد بمنزلتي من رسول الله صلى الله عليه وسلم أقل عنه حديثا. Сол кӀезигагӀа Даьла Элчан хабар дийца саг хургвацар, аьнна, аьлар цо йоах. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча цхьан дийнахьа خرج على حلقة من أصحابه, ший иштта чӀугара Даьла хьоахавеш багӀаш болча асхьабашта тӀакхаьчавар. فقال, царга хаьттадар цо, фу деш даха шо, аьнна. قالوا, цар аьннадар, тхо Даьла хьоахавеш даха тхо, аьнна. ونحمده على ما هدانا للإسلام, Далла хоастам беш даха тхо, Дала бусалба дин тӀанийсдарна тӀехьа тхоаш. ومن به علينا, Дала тхоашта дика дарна тӀехьа. قال: الله ما أجلسكم إلا ذاك. Аз Даьлаца дув бехк шуга, аз Даьлаца хет шуга, Из бахьан долаш мара дагӀий шо аьнна хаьттадар царга Элчано. Къоалу цар аьннадар: дув биа, из бахьан долаш мара ма дагӀац тхо. КъоалгӀа Элчано аьннадар: Аз шуга дув бийхка бацар шух дегабуам беш хӀаьта а, сога Жабраил малейк денадар, فأخبرني, сога хабар дийцадар цо, أن الله يباهي بكم الملائكة, Даьла малейкашта шуца курал еш ва аьнна, аьннадар сога, АллахӀаца тоам болаш бесса да-кх из. Аьннадар сога аьнна, аьлар цо йоах. Дала товфикъ лолда вайна, Дала аьттув болба вай Даьла хьоахаве а, Дала яхар де а, Элчано яхар де а, Элчан наькъа тӀа дӀадаха а. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.